La nature nous donne beaucoup. D'où vient le lait et le fromage? Des vaches. D'où vient l'eau? De la pluie, des rivières, des lacs, des océans. D'où vient le papier? Des arbres. D'où viennent les crayons? Des arbres, du graphite et des arbres. D'où viennent les légumes et les fruits? De la terre et des arbres. D'où viennent les vêtements? Du coton. D'où viennent des pâtes, les Cheerios et les Hot Cheetos? Du blé. Pensez de vos choses préférées. D'où viennent-elles?